Barani tak dah. Aduh. Kama lo ka pai tengah ni. Sial ka maminjam lai ko. Panjang dia. Waalaikumsalam, Temurin. Ha. Apa kabar, Temurin? Iyo, bisuak ka dikirim di sana tu barang tu. Bara ka dikirim barang ah? Baa kok duo, tigo lah ndak? Ya lah. Jua se lu, dapek beko nyo tu, pitih tu. Andeh ya. Ah, itulah. Ah, kirimlah pitih bara dulu. Ah, ya. Ya, kok kaba kok ka dikirim sado tigo tu, kok diutang, diutang kan. Ya, kok barang tamu ya, dak takabek sado, eh. Dak mungkin botang bongka lah. Pak tambah lah upah bongka ko. Ah, lah. Ah, tu ah. Yo, itu. Kena tanang lah, barang banyak. Ah, lah. Sado tu. Dijarek Temurin dulu. Bialah utang saton tu. 2 hari satu lagi tu. Hai, kama si Pulu tu. Datang ni kamari ndak yo tu. Awak ni masih lama ni. Kama-kama. Urang tu macam sawah. Parak saketek ni nak saben tu. Tangah lagi. Oi, woi! Eh, kama aja kan? Aku suruh bantu ang Pak ni. Lamo ilang Pak ni. Ada masalah tu. Ang masalah ni, cak ndak ado masalah den tu. Ang tagak sobok jo ang nyo. Pagi ang ladiang andok ang aden. Ang basuah ang aden minum lu baa nyo. Lo sekolah. Salamak usah lah. Ang manga kajian den tadi? Minta tolong den kang sakali ni baa nyo. Ku ado ke panduan-panduan ang. Ado nak panduan-panduan. Panduan makan mancik lah pitih nanti. Sagalo macam tu ado nagiah tu. Lalu lah, model itu deh. Kalau ado atau surek warisan ni nagiah kang. Weh. Mantari, weh. Eh, mantari, Pak. Ah, pas bana tu kan. Oi. Cubo tanyo mantari. Oi, Tari. Oleh juragan si Muih. Iko lah samo si Ibah tibo den. Nak ka jauah dari minjam pitih, kadang-kadang kok pitih sadang payah ni lah. Tari lu. Tak lari den lah. Lari den lah. Eh, iyo lari. Ah, manga jo kan? Eh, bantu mancari antu, antu nampak kan? Ah, duduak dulu. Ah, tahu ni. Baru nampak ni, lari ni. Apo masalahnyo, nak? Ha? Yo, patang ado yang pitih nyo. Ah, itu masalahnyo. Wah, ang karajo ado-ado. Situ iyo. Yo, baa lai, Dang? Bayia utang tu, bayia. Iyo lah, ide ka den bayia, tapi den ni sen tahu uncang lo, baa lo caro dah. Nak bayia utang mamo urang jam 3 lah. Ah, mau dikus lah kan, ah. Ah, tunjuakan jalan ciek kan. Kok kalau menarik den, weh. Ka inyiak jam 3 kan. Inyiak, ya? Inyiak di ma ni ko? Inyiak dak tahu lah. Dia kena ubek. Oi, nan apo, nan kuih-kuih tinggi dia? Itu, patang nampak dia na, lai ado adi. Kok lai tu kalau rasaki tu, cubo lagi nyo. Tapi ciek pasannyo, malam ang tibo, jan siang. Kalau siang tu, ang agak lain, Pak, kan. Ini mah, eh. Barubah-ubah pangai ang deh. Bana den, Jang, buruak bana den tu, Jang. Ah, itulah. Pulang den tadi. Den mandi lah tu lah. Cek badan saketek lah. Padi mandi, dang minum je alun ni ko. Urang duduak-duduak, muto takariang je den nang. Iyo, baleh. Keadaan ko mode ko lo kah? Lah, itulah. Pulang lah den lah. Lah. Aduh, den duduak, den doaan se ko. Jadilah. Buat ini, aku. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Halo, rumah. Assalamualaikum. Kama lo urang rumah, rumah tabuka aja kama nyo. Eh, lah. Kasuaro urang maimbau tadi, ya. Lah samalam iko, ado jo tamu tibo. Indak nampak doh suaro tadanga. Assalamualaikum. Iya. Eh, ko, Nyiak. Yo. Eh, dari parasai ni, Nyiak, takah mangadu ni, Nyiak, setia. Alah, caro, eh. Manggaleh ni agak payah lo, Nyiak, ya. Indak ka maminjam pitih, cenah, Nyiak. Aceh lai, isi rumah ko lah tibo lah. Ondeh, Da. Di zaman sulik kini mah, Da. Di zaman corona, caro kini ko. Ah, yang digaleh yo jadi puntuang, Da. Ah, yang laku dulu, yo ndak dapek laku kini lai. Samo kito, Da. Ah, dari tu nyo, dek hari lah agak siang untuak nampak nunggu kan. Apa misi lah baru nyo. Jadi, ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Da. Si Gindo untuak awak, ya. Ah, abih ayam untuak nah. Ah, susah ni. Utang nyo liak, ya. Cubo nyo dah. Abih ayam, eh. Hah. Oi, Gindo! Oi! Ah, pas mah, Gan. Marilah, Gan. Marilah, pas bana mah. Marilah, marilah. Ai, siko Indo tadi. Indo! Oh, oh, masuklah. Nah, mari lu. Duduak lah, ado carito lamak. Pas bana. Duduak lu. Ha, duduak gitu lu. Oh, ko carito ya. Patang ado proyek, inyo paralu 200 ikua saminggu. Bukan abih tangga. Jadi awak paralu dana. Oke, dana tu lu banyak. Oh, mana, mana lu kawan? Gitu. Mas. Kontrak carito mah. Masuak, yo masuak, Gindo. Gaya Gindo tu ndak masuak. Ndak masuak apa aja leh, happy-happy sajo lah, awak. Pokoknyo santai. Tingga duduak sajo, ndak usah karajo-karajo. Seindah bulan purnama nan Gindo agiahan ka den. Tapi den masuak den datang kamari ni tu doh. Aden ka maminjam pitih nyo nah ka Gindo. Ah, Gindo iko lah Gindo adok ka den. Ako sewa rumah den, kontrak rumah den lo babayia den lah. Pako lah tibo. Ai, alah, ujuang-ujuangnyo naiak tu sambuang asam urat dan darah tinggi den naiak Gindo. Bailah den Gindo. Assalamualaikum. Salam. Lah janji ya, dah model. Ya, adok ni lamak indak, tantu lagu nang kami. Ai, mati lah. Raya no sana. Cak ayam dulu. Ya ndak? Ayo alah. Karuang anak buayo. Awak mangaluah kini mangaluah tu, awak. Eh, panjang nak surang alah usaha patenggang.